Saluton al ĉiuj, jen Ivo Die, vi, diaĉo, kaj ĉi-nokte mi volas paroli al vi pri motivoj. Do kiel mi elektis ĉi tiun temon? Nu fakte mi elektis ĝin pro du kialoj. La unua kialo estas ke ĉi-nokte mi sentas min tute ne motivita por fari novan filmon. Mi simple volas kuŝi en la lito kaj spekti novan televidserion, sed kiam mi vidis ke ĝi pli kaj pli malfruiĝis, mi komencis pensi, ha, fek, mi devas fari novan filmon. Tamen, mi havas du gravajn motivojn por fari novan filmon ĉiutage. Do mia nua motivo estas vi, miaj spektantoj. Mi promesis al vi antaŭ longe, ke mi faros novan filmon ĉiutage. Kaj mia dua motivo estas miaj Patreon subtenantoj. Mi promesis al ili, ke mi ja faros novan filmon ĉiutage. Kaj pro tio, ke ili donacas al mi, mi devas plenigi tiun promeson. Kaj ĝis nun mi preskaŭ ja plenigis ĝin. Estas kelkajn fojojn, kiam mi ne faris novan filmon, precipe pro tio, ke mi estis malsana aŭ mi trinkis tro multe, sed mi preskaŭ ĉiam plenigis ĝin. Do kiam mi prezentis miajn motivojn al vi, mi ne prezentis ĝin por prezenti, ke mi ŝatas monon aŭ mi estas monavida. Mi prezentas ĝin, ĉar mi volas paroli pri motivoj mem. Kaj ĝi kondukas al la dua parto de ĉi tiu prelego. Kaj tio estas la motivo por la unua studado de Esperanto, kaj poste la plu uzado de la lingvo. Do, anue mi parolos pri mi, kaj poste mi demandos vin pri viaj motivoj. Do, anue, kiam mi anue elektis lerni Esperanton, mia ĉefa kaj precipe sola kialo por lerni la lingvon estas tio, ke mi simple volas venki duan lingvon. Antaŭ Esperanto, mi ne povas venki aliajn lingvojn. Mi provis ellerni la francan kaj la japanan, sed mi tute fiaskis. Mi ne povas fari ĝin. Kaj mi ĉiam volas lerni duan lingvon, do mi elektis Esperanton pro tio, ke ĝi laŭ onidiroj estas la plej facilan lingvon. Kaj ŝajnas, ke mi ja venkis. Kaj tio estas mia nua motivo, sed miaj motivoj dum mia uzado de Esperanto ŝanĝiĝis. Do poste miaj motivoj ŝanĝiĝis al tio, ke mi sentis, ke mi nun estas en nova amikaro. Do ekzemple ĉi tie en Sidnejo, kiam mi translokiĝis al Sidnejo kaj mi intermiksiĝis kun la loka Esperanto-komunumo, mi gajnis pli da amikoj, kaj tio donis al mi motivon por plu uzi la lingvon. Mi volas paroli kun ili, mi volas uzi la lingvon kun ili, mi havis ŝancon por uzi la lingvon kun ili, kaj tio plu. Sed post tio, post kelkaj jaroj, mi fakte perdis motivon, ĉar mi sentis nun ke, aŭ tiam, ke mi estis je la fino de mia Esperanto-vojo. Ne estis novaj aferoj por fari en la loka komunumo, kaj mi fakte perdis mian motivon kaj ĉesis uzi la lingvon dum preskaŭ jaro. Sed post tio ekestis Esperanto-televido kaj mi denove ekhavis motivon por uzi la lingvon, kaj post tio estis mia kanalo. Do mi denove havas novajn motivojn. Do nun mi ŝatas paroli al vi ĉiutage, mi ŝatas flegi mian komunumon, mi ŝatas, ke mi povas helpi vin ĉiujn iel rilate al Esperanto aŭ simple amuzi vin. Do mi nun havas kelkajn motivojn por fari novan filmon ĉiutage. Sed nun mi volas paroli pri esperantistoj ĝenerale. Do unue mi volas scii viajn motivojn por unue lerni Esperanton kaj poste plu uzi ĝin. Do skribu en la komentejon sube viajn motivojn, ĉar fakte ĝi estas grava, precipe en ĉi tiu epoko de Esperanto. Lastatempe, dum la pasintaj 6 monatoj aŭ pli, estas multe da novaj esperantistoj pro Duolingo. Sed ili nun verŝajne havas kelkajn motivojn por uzi la lingvon aŭ almenaŭ lerni la lingvon, sed post la uzado aŭ post la lernado de Esperanto per Duolingo, kion ili faros? Ĉu ili havos novajn motivojn por uzi Esperanton? Estas libroj, estas, mi supozas, babilejoj kaj muziko kaj kelkaj filmoj, ekzemple la miaj, sed vere ne estas tiom multe da motivoj en Esperantujo por plu uzi la lingvon post la lernado de ĝi. Kaj tio laŭ mi estas granda problemo. Multe da homoj komencas lerni la lingvon, sed post tio simple ĉesis uzi ĝin. Kaj verŝajne tio estas unu el la plej grandaj kaŭzoj por perdo de esperantistoj.
Kaj kiam mi unue komencis lerni la lingvon, mi sciis, ke mi ne povas enspezi monon per Esperanto aŭ gajni gravan imponon postenon en iu internacia entrepreno per Esperanto. Do ne estas la kutimaj kialoj aŭ motivoj por plu uzi la lingvon. Do kion ni, la esperantistoj, povas doni al la novaj esperantistoj? Kion ni povas provizi, mi supozas? Kaj nun mi simple volas scii viajn pensojn, do skribu en la komentejon, kaj tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj tiu filmo elsendiĝos morgaŭ. Do ĝis la revido, kaj mi ne minacos vin ĉi-nokte, ĉar mi estas tro laca por pripensi novan minacon. Krom tio ke mi verŝajne forŝtelos vian motivon por vivi. Do ĝis! Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robinson, G.B.Ante, Hjerpe, James Harland, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Kilpak, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.